любимый прохожий. Ни твой взгляд, ни подобный знаком. Может, я это, только моложе. Не всегда мы себя узнаём. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая всё же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая всё же. Да. Глава муниципального образования Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу райондин агьалияр, квез виридаз администрациядин патай, депутатрин патай Гъалибвилин сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. И сувар чаз, чи халкьдиз агъур акъвазнава. Вучиз лагьайтӀа 4 сан муддатда чи ватанэгьлийри, бубайри, дидейри, совет аскерди зегьмет чӀугуна и гъалибвилин гатфар мукьув авунва. Гьелбетда, а девирда чи гьукуматдин къудрат, уьтквем, гьам хуьн, гьуьрмет зурба тир. Гьукумат тешкилнавай совет гьукуматдин бине тир чи халкьдини, чи районэгьлийрини бегьем зегьмет чӀугунва. Чи районда Ватандин ЧӀехи дяведа 4000-див агакьна иштиракнава. Гьабурукай са паюниз, 1800 касдиз хкведай мумкинвал кьисмет хьанвач. Абурун чпин чанар чун патал, акьалтзавай несил патал, гьукуматдин аслу туширвал хуьн патал чпин чанар къурбанд авунва. Чи ватандин агьалийриз, зегьметдин игитриз, чпин чанар къурбанд авур чи игитриз баркалла. Гьуьрметлу юлдашар, исятдани, алай девирдани и Гъалибвилин сувар чна кьетӀен гъалаба кваз къейд ийизватӀани, гьа са вахтунда чун шад я чи бубайривай, ватанда, ватан хуьн патал зегьмет чӀугваз хьана, чпин жуьрет, уьтквемвал къалурна, ватан хвенва. Гьа са вахтунда чи ватанэгьлийри, далу патан фронтдин иштиракчийри, дидейри, бубайри суьрсетдалди фронтдиз къуллугъ авуна, гьукуматдиз къуллугъ авуна, дяведин гъалибвал мукьув авунва. Гьуьрметлу юлдашар, мад сеферда заз квез къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Гъалибвилин гатфар, и йисар яргъал жезватӀани, чи рикӀиз им мукьва жезва. Ихьтин садвал, ихьтин мукьвавал халкьарин, чи гьукуматдин ва гьукуматдин къвалав гвай чи СССР-дик акатзавай гьукуматрин арада авай гьуьрмет артухарзавай, чи халкь сад ийизвай, агуд ийизвай сувар язва има. Квез виридаз къенин югъ, гъалибвилин югъ мубарак хьуй. Къуй куь кьилел ислягь уьмуьр хьуй, ислягь цав хьуй. Куьн Аллагьди хуьдай инсанрикай хьуй, чи балайриз, акьалтзавай несилдиз дяведин гьич завал такурай. Аферин, баркалла чи районэгьлийриз, гъалибвал мукьва авур. Чухсагъул.